Arkadaşlar hepinize merhaba diyoruz. İsmim Kani Sönmez. Elazığ İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü Koordinasyon ve Tarımsal Veriler Şube Müdürlüğü'nde ziraat teknikeri olarak görev yapmaktayım. Uzun yıllardan beri Elazığ'dayız. Tabii ki bugün burada bulunmamızın, sizlerin bir arada olmamızın nedeni ayın 22 Aralık'ta başlatmış olduğumuz tabii ki bu bizim il müdürlüğümüz, İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğümüz, Çalışma ve İş Kurumu Müdürlüğü, yine Kovancılar İlçe Tarım Müdürlüğümüz ve yine Kovancılar Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüz ve yine Kovancılar Ziraat Odası Başkanlığımızın işbirliğiyle Tarımsal Nüfus Gençleşiyor projesi kapsamında 2017 yılında programa alınan özellikle işte bu tarımsal mekanizasyon adı altında diğer bir ismiyle traktör ve traktör ile çalıştırılan özel hasat makinalarının bakım ve onarım kursu münasebetiyle burada toplanmış bulunmaktayız. Şimdi evet, traktöre takılan ve ondan almış olduğu enerjiyle, güçle çalıştırılan çayır biçme makineleri. Arkadaşlar, çayır biçme makineleri adı üzerinde olduğu gibi çayır, yonca, fi, sudan otu gibi her türlü yeşil yem bitkilerinin hasadını biz bununla yapabiliyoruz. Demek ki amacı çayır biçme makinelerini bunları hasat etme üzerinde, adı üzerinde biçme kullanıyoruz. Tabii ki bu makineler ayrıca tarla, su ve yol kenarlarında yetişen, istenmeyen, bakın istenmeyen yabancı otların biçilmesinde de kullanılır. Gidip elimizle bir orakla veya başka bir tırpanla değil de bu makineyle onları yok edebiliriz. Yine biçme makinalarında temel işlem kesme arkadaşlar. Bunların belli bir bıçak tertibatı var. Şimdi biraz sonra resimde de göreceksiniz. Kesme işlemi makaslama ya da çarpma etkisiyle gerçekleşir. Makaslama, kesme işlemi alternatif hareketle çarpma ile, kesme işlemi ise dönü hareketi sonucu meydana geliyor. Demek ki o papatya bıçakları dediğimiz o kesici bıçaklarda bir döngü var. Traktörden almış olduğu şaft aracılığıyla, değil mi? Kardan mili dediğimiz yani şanzımandan aldığı, motordan aldığı gücü diferansiyel yoluyla, değil mi? Şaft yoluyla kuyruk miline takılı olan şaft vasıtasıyla, ara kuvvet elemanı aracılığıyla çayır biçme makinesine aldığı güçle ne oluyor? Bir dönme sureti orada oluşuyor o enerjiyle. Dönerek o kesme işlemini gerçekleştiriyor. Çayır biçme makineleri genelde traktörlerin, daha önce de size derslerde anlatmıştım. 3 askı sistemi dediğimiz 3 nokta. Nedir bu 3 askı sistemi? Şöyle size şöyle işaret edebilir şey yapabilirim. Şöyle parmağımızı dik şey yapalım. Bakın şurada bu sol, şurada sağ yan bağlantı kolu. Traktörlerin arkasında biliyorsunuz arkadaşlar. Bu da hani pulluk filan kültivatörden biliyoruz. Demek ki 3 askı sistemi dediğimiz yan bağlantı kollarıyla üst bağlantı koluna takılıyor. Ama takılmak yetiyor mu? Yetmiyor. Çünkü bu bir pulluk gibi düz bir alet, ekipman değil. Bunun bir şeyi var. Bir takılı olan şaft kısmı var. O şaftla birlikte traktöre de taktığımız suretiyle oradan aldığı enerjiyle içerisindeki mekanik aksamı, tabii ki bunlar özel olarak dizayn edilmiş. O az önce bahsettiğim bıçaklara gelen enerjiyle o kesme işlemini icra ediyor. İş kapasiteleri daha büyük olan, daha ağır makineler ise çekilir tip olarak imal edilmektedir. Demek ki buradan ne anlıyoruz? Bir 3 askı sistemi dediğimiz traktörümüzün arkasına o şekilde bağlantı kurduğumuz çayır biçme makineleri var. Bir de çok daha büyük, devasa büyüklükte olanlar da çekilebilir. Ne oluyor çekilebilirden anlamanız lazım. Römork çekilebilir, değil mi arkadaşlar? Arkada bir kancası var. Onun gibi düşünün lütfen. Onun gibi düşünün. Evet, burada da görüyorsunuz işte değerli arkadaşlar. Bakın hanımefendiler, bunlar çayır biçme makineleri. Tabii biraz resim belki çok şey olmuyor. İleride daha net fotoğraflarımız var. Evet. Şimdi kendi yürür çayır biçme makineleri. Tabii kendi aralarında bir sürü
Evet, tarımsal mekanizasyonun ileri olduğu gelişmiş ülkelerde yem bitkilerinin hasadında son yıllarda kendi yürür çayır biçme makineleri daha ziyade kullanılmaya başlamıştır. Evet, burada da görüyorsunuz işte belli 450-500 beygir gücünde motora sahip. Evet, burada özelliklerinden bahsediyor. Bakın dehasa bir şey. Evet, devam edelim. Biçme tekniğine göre çayır biçme makineleri. Burada da arkadaşlar az önce bahsettiğim gibi bakın makaslama kesme yapma özelliği var. Çarpma kesme yapan makineler var kendi aralarında. Bunlarda işte parmaklı çayır biçme makineleri, çift bıçaklı olanı var. Yani kendi içerisinde sınıflara ayrılıyor. Tamburlu olanı var, dişli olanı var. Yani sizler, çiftçilerimiz, üreticilerimiz arzu ettiklerini alıp kullanıyorlar. Tabii ki bunlarda hepsinde sistem aynı. Belli bir enerji geliyor. Oradaki mekanizmayı çalıştırmak suretiyle orada bir hareket oluşuyor, güç oluşuyor. Ondan sonra kesme işlemi gerçekleşiyor. Evet değerli arkadaşlar, bakın burada da yani güzel bir şey yapmış spontane. Bakın makasla, yani bu makinalarımız da işte makaslamayı böyle yapıyor arkadaşlar. Elimizle makas alıyoruz da bir şey kesiyoruz. Evet. Parmaklı çayır biçme makineleri. Bunlarda da işte mesela tabii ki çalışma hızları ve iş genişlikleri değişiyor arkadaşlar. Basit ve hafif yapılı oldukları için iş gücü ihtiyacı olarak da 20-25 beygir gücüne ihtiyaç duyuyorlar. Evet. Sanırım köyümüzde vardı değil mi arkadaşlar? Bu resimde görülen. Burada da pistimizde var köyün meydanında. Orada göreceğiz inşallah. Bakın işte bu tabii ki böyle havada kalmıyor. Görüyorsunuz şaft sistemini az önce bahsettim. Bu şekilde bu çayır biçme makinamızı, yonca biçme makinamızı yapıyoruz. Bu indiriliyor tabii yere paralel. Ondan sonra da tabii ki bunun için de zeminin temiz olması lazım. Yani makinamızın yabancı cisimlerden zarar görmemesi çok önemli. Çünkü bunlar mekanik aksama sahip. Ufak bir taş gittiğinde kırabilir. Geçelim. Evet, biçme yüksekliği değerli arkadaşlar. Bakın burada da biçme yüksekliği biçme düzeninin baş ve son tarafında bulunan pabuçların altında bulunan kızakların yüksekliğiyle değiştirilebiliyor. Evet. Çarpma kesme yapan makineler. Yine bunlar da tamburlu çayır biçme makineleri. Evet. Evet arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Bunları işte tamburlu dediğimiz değil mi arkadaşlar? Bundan da var mı? Evet. Bunda da böyle işte yine bunların altında bakın işte tambur sistemi. Görüyorsunuz bunun içerisinde bıçaklar var. Devam. Yani bu şekilde evet. Bunlarda da tabii ki belli arkadaşlar biçme yüksekliğini siz ayarlıyorsunuz. Nasıl siz ayarlıyorsunuz? Yani kullanıcı, yani traktörü kullanan kişi bunu kumanda ettiği için dolayısıyla belli bir şeyden alacağız ki ürünümüz de tarlamızda kalmasın arazide. Ama zeminin tabii ki temiz olması ve düzgün bir toprak tesviyesi. Yani arazinin düz olması çok önemli. Bakın dişli çayır biçme makineleri. Burada da işte bunların da namlu yapma özelliği, tamburlu olanı var. Dişli olanı var. Tamburlu çayır biçme makinelerinden farkı biçme düzeninin hareketini bunda alttan alması. Evet. Bakın. Görüyorsunuz. Evet. Burada da işte biçme ünitesi. Sanırım bu Payamlı köyümüzde yok. Evet. Tabii bunlar arkadaşlar tabii bir sürü şey olmuş ama bizim ufak genelde arazilerimiz bölünmüş. Yani dolayısıyla bir Diyarbakır, Şanlıurfa, bir Ergani'deki gibi büyük ovalara sahip değil ilimiz. Tamam belki Kuzova tarafında vardır. Evet. Burada da resimleri görüyorsunuz. Evet. Örseleyiciler arkadaşlar. Örseleyiciler belki bileniniz vardır.
kısaca bir değineyim. Örseleyiciler çayır biçme makinelerinin ana organı değil. Makine tarafından biçilen yeşil yem bitkisi kuru ot amacıyla kullanılacaksa iklim şartlarına uygun olmadığı bölgelerde soldurmayı hızlandırmak, silaj yapılacaksa nem içeriğinin istenilenden yüksek olması durumunda bitkideki fazla suyun en kısa sürede uzaklaştırılmasını sağlamak amacıyla örselenmesi. Yani hani bir şeyi örsele falan oradan aklınızda kalmış olması lazım. Evet arkadaşlar, burada da resimleri görüyorsunuz. Parmaklı örseleyiciler, o da kendi arasında bakın. Evet. Evet, yeşil yem bitkilerinde kurutma. Bunlarda da arkadaşlar yeşil yem bitkilerinde de kurutma, ot biçiminde sonra da canlılığını bir süre daha devam ettiriyor. Hemen kestik. Arkadaşlar hemen onu biz alıp balya ya da işte öyle bir kapalı ortama götürdüğümüz zaman ne olur? Tabi doğal olarak biz de hayvanlarımıza bilhassa bunu biz depolayacağız. Bunu bizim kurumamız, neminin alınması lazım. Bundan bahsediyor arkadaşlar. Evet. Ot dağıtma ve çevirme makineleri. Ne anlıyorsunuz mesela? Ot dağıtma ve çevirme makineleri. Evet. Mesela diyelim ki büyük bir şeyiniz var, çiftliğiniz, ahırınız. Kaba yem için biçilen yem bitkisinin en az kayıpla hızlı bir şekilde kurumasını, silaj amaçlı üretimde ise soldurulmasını sağlamak amacıyla tarlada ürünün yayılması, alt üst edilmesi ve tekrar namlu halinde bırakılması gerekebilir. Bu amaçla kullanılan makinalara ot dağıtma ve çevirme makineleri deniyor. Yani bunun da özelliği bu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Bakın namlu dağıtma, çevirme, namlu çevirme. Evet. Ot çevirme, dağıtma, namlu yapma makineleri. Bunlar tabii arkadaşlar gerek biçim sırasında dağılmış, gerekse kurutmak amacıyla özellikle tarla yüzeyine dağıtılmış bulunan yem bitkilerinin kolayca ve en az kayıpla tarla yüzeyinden alınabilmesi için düzgün bir sıra halinde toplanması amacıyla oluşturulan ot sıralarına namlu deniyor. Yıldız çarklı ot tırmıkları basit yapılı olması, hareketi yerden aldığı için kuyruk miline ihtiyaç duymadan. Değil mi arkadaşlar? Kuyruk miliyle çalışmıyor. Arkasına takıyorsun. Çalışabilmez. O yüzden çok fazla pahalı da değil. Güç ihtiyacının düşük olması, namlu yapmanın yanında ot dağıtma ve çevirme de yapabilmesi ve ekonomik her şeyden önce olması bakımından çiftçilerimiz tarafından tercih ediliyor. Evet. Görüyorsunuz dağıtma. Taraklı rotorlu namlu yapma makineleri. Evet. Buyurun. Burada da bunları böyle şeklen arkadaşlar en azından hangisinin ne olduğunu burada resimden de görünce kafanızda eminim ki yer tutacaktır. Evet. Evet, namlu yapma, namlu çevirme. Bakın burada namlu. Balya makineleri arkadaşlar. Balya biliyorsunuz gerçekten büyük çiftliklerde ve büyük üreticilerimiz, çiftçilerimiz balya yapmak suretiyle gerçekten hayvan beslemede yani o anlamda büyük bir ekonomik anlamda fayda sağlıyorlar. Balya yapmak suretiyle. Dolayısıyla balya da tabii nasıl oluyor? Malum tarlada biz ürünümüzü biçtik, hasat ettik. Ondan sonra bizim balya makinamızın belli bir aparatı var. O içine almak suretiyle bir fabrika gibi düşünün. Yani bir ya da işte bir dikiş makinesi. Mesela ne yapıyor? İpine varıncaya kadar atıyor, bağlamasına kadar. Bağlı bir vaziyette onun helezonundan balya makinesinin çıkartmış oluyor. Dolayısıyla evet tarlada biçilen, hazırlanan ürün toplanarak küçük hacim işgal edecek şekilde paketleniyor. Balyaların taşınması, bakın burada balyaların görüyorsunuz traktöre takılı değil mi? Römork sistemi, buraya atılması, yüklenmesi, evet. Zincir elevatörlü balya yükleme, bakın elevatör yardımıyla, evet. Balya toplama römorkları, evet. Taşıyıcı köprü,
Bunlar hep sistematik olarak arkadaşlar. Yuvarlak silindirik balya makineleri. Bakın bunlar da işte yuvarlak silindirik görüyorsunuz. Değişik. Evet, bunlarda da aşağı yukarı sistem aynı, düzen aynı. Evet. Evet, bu çayır biçme makinalarıyla ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Evet arkadaşlar, evet, konumuz hayret. Ya mesela hayret deyince tabii nedir bu hayret, nereden çıktı diyebilirsiniz. Hayret mutlak surette her traktör sürücüsünün, her traktör kullanıcısının yapması gereken bir şey. Hani biz mesela ya hayret ya falan diyoruz, sana ne oldu filan. Hani oradan hayret kelimesi ama burada farklı bir anlamı var. Farklı bir anlamı var ve çok da önemli. Ne olmuş tabii bu hayret kelimesi oluşmuş? Arkadaşlar burada her harfin mutlaka sizde içinizde bilenleriniz vardır, fikri olanlar vardır ama hiç şüphesiz bu her harf bir anlam taşıyor ve çok önemli. Mesela H harfi ne arkadaşlar? Bak ne güzel. Demek ki konuya yabancı değilsiniz. Hava. A. Y. R. E. T. Tedbirler. Teknik bakımdan ziyade tedbirler. İşte lastikti, aynaydı vesaire. Şimdi evet hep beraber bir araya gelince ne oldu? Hayret. Hayret. Demek ki hayret bir şey ifade ediyor. Hava, arkadaşlarımızın da söylediği gibi, akaryakıt, yağ, radyatör, elektrik ve tedbirler. Bunu ne zaman yapıyoruz traktörlerde? Günlük bakım. Hayret günlük bakım. Evet, şimdi kısım kısım hemen hızlı bir şekilde yapacağız. Bakın burada da görüyorsunuz. Bu bir hava basıncını bize gösteriyor değil mi? Lastiklerdeki hava belli bir bar basınç var değil mi? Hava basıncı. Evet. Bu da tabii doğal olarak yağımızı. Evet. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz radyatörümüz, akü, elektrik ve anahtar. Diyelim ki işte lastiklerimizde bijon, örneğin bir civataydı, somundu vesaire gevşeme olunca tedbiren sıkmak gerekiyor. Evet. Günlük bakım arkadaşlar, inanın nasıl ki biz evden çıkarken kılık kıyafetimizi her gün bakarak bir yırtık falan varsa, bir şey varsa, yani inanın insan ne kadar kendisi için bakımı önemliyse, yani hayvanın da öyle, kullandığı eşyanın da öyle ve hele hele bu senin için çok, senin hayatında, üreticinin hayatında çok önemli bir yer tutmuş traktörse, güç kaynağı, buna bakmak lazım. Yani bakmasan ondan randıman alamazsın. Ekonomik ömrü de uzun olmaz. Her zaman size derste de anlatırken hep şunu dedim. Mutlak hangi makine olursa olsun, hangi şey olursa olsun cihaz, kullanma kılavuzu, el kitabını okuyun lütfen. Yani kullanma kılavuzu çok önemli. Dolayısıyla her gün işe çıkmadan önce her çiftçimizin, her üreticimizin mutlaka yapması gereken bakımdır günlük bakım. Bu bakımda yapılacak işleri akılda kolay kalması için. Bak şimdi buradaki bayan arkadaşlarımız, beyefendiler hepsi inanın aklında tutar. Hayreti biz sizin kafanıza Allah'ın izniyle kazımış olduk. Hayret kelimesiyle ifade ediyoruz günlük bakımı. Evet. Arkadaşlar hava, niçin hava önemli? Çünkü traktör teker üzerinde yürüyor. Tekerlekler olmasa gider mi? Evet, tekerlek olmadan lastiksiz traktörler de var, paletli. Ama günümüzde, dünyada, ülkemizde en çok kullanılan çift üreticilerimizin lastikli. Bakın, buradaki hava çok önemli. Çok şişirilirse lastiği yer, az şişirilirse lastiği yer, normal şişirilirse ekonomik olur. Evet. Burada zaten resimde gördünüz arkadaşlar. Burada da işte malum olumsuzluklardan bahsediyor. Fazla hava patinajı artırıyor. Unutmayın ki patinaj ilerleme hızını
aksatacağından zamanı boşa yani harcamış olacağız. Ve en önemlisi cebimizdeki para boşa gitmiş olacak. Evet, akaryakıt arkadaşlar. Akaryakıt önemli tabii. Hiç yemek yemesek, yani biz insanoğlu ne kadar dayanabiliriz? Açlığa ne kadar dayanabiliriz? Biz dayanamıyorsak, bu bir malzeme, üretilmiş bir güç kaynağı. Ya bunun şeyi oluşabilmesi için, enerjinin, gücün oluşabilmesi için yakıta ihtiyacı var. Beslenmesi lazım. Dolayısıyla bir yakıt deposu var. Oraya çekeceğiz akaryakıt istasyonuna, yakıtımızı koyacağız. Ve mutlak süratle traktörlerde işi yaptık, ettik, geldik. Dönüşte mutlaka yakıtımızı kontrol edeceğiz. Depoyu boş bırakmayacağız. Niye? Depo boş kaldığı zaman paslanmalar, havaydı vesaire olumsuzluklara neden olacak. Evet. Yakıt deposunu iş dönüşü boş bırakmıyoruz, dolduruyoruz. Eğer depo akşam boş bırakılırsa gece sıcaklığının düşmesiyle depo içindeki hava su haline geçiyor arkadaşlar ve yakıta karışabiliyor. Evet, sulu yakıt motorun çalışmasını aksatacağından, güçleştireceğinden zamanla depoyu da paslandıracak. Diğer bir takviye, yakıt filtresinin alt kısmında biriken su ve tortuyu, musluğunu açarak boşaltmamız gerekiyor. Artıkların motora ulaşmasını bu şekilde önemli ölçüde engellemiş oluyoruz. Evet. Y harfi arkadaşlar, yağ. Şimdi biliyorsunuz, traktörü olan arkadaşlarımız biliyor. Babanızın, eşinizin, dostunuzun traktörü var. Köyünüzde traktör var. Yağ, motor, derste de hep anlattık. Motorun bütün aksamları yağ üzerine yani çalışabiliyor. Yağsız kalırsa çalışmaz, kilitlenir. Yani başka diyelim, mesela bir silah düşünün. Sen onu yağlamadığın zaman mekanizması çalışmaz. Yani onun gibi düşünün. Hele bu bir güç kaynağından bahsediyor. Dolayısıyla yağ seviyesinin kontrolü çok önemli. Buraya üretici, işte traktörü üreten firma üzerinde bir yağ deposu koymuş. Onun da bir de yağ çubuğu var. O yağ çubuğunu çekerek kontrol ediyoruz. Ama en önemlisi burada arkadaşlar, biliyorsunuz düz bir zeminde ve mümkünse istop ettikten sonra bir 5-10 dakika, 15 dakika bekleyelim. Ondan sonra iyice süzülmeler olsun. Ondan sonra yağ çubuğunu çekip bir de mümkünse üst tüpü kullanmıyoruz. Onun için hiç ihmal etmiyoruz yağımızı. Evet. Yağ seviyesi çubuğu da biliyorsunuz, çubuğun üzerinde minimum, alt seviye, üst seviye. Yani onun mümkünse her zaman ideal olan optimum ortasında olmasında yarar var. Veya üst seviyede yani. Eksikse tamamlamak lazım. Evet. R harfi arkadaşlar, radyatör. Radyatör ne işe yarıyordu arkadaşlar? Fikri olan. Evet. Evet, suyun devri daimini, değil mi? Sıcak motordan gelen, değil mi? Sıcak suyu yaparak, değil mi? Belli bir soğutma şeyinden yaptıktan sonra tekrar motora onun devri daimini sağlıyordu, değil mi? Ve radyatör eğer olmasa motor, aracımız hararet yapar ve dolayısıyla üst kapak contası ve yakarız. Yani özellikle şanzıman kısmını filan ne diyoruz? Piston, gömlekler, o çalışmanın olduğu motorda zarar görür. Gömlekler. Evet. Burada da su seviyesi çok önemli. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar, petek sistemi var. Bu peteklerin olmaması lazım, çatlak olmaması lazım. Evet. Bir de aklıma gelmişken söyleyeyim, yapmamanız lazım. Radyatör kapağını hemen diyelim olur, su akıtıyordur, farkında değilsin. Birdenbire ibre yükseldi. Hemen açmamak lazım. Açtığımız takdirde ne olur? Elimizi, vücudumuzu yakarız. Niye? Çünkü orada su kaynatmış. Onun için çok dikkatli olmamız lazım bir kontrol esnasında. Evet. 15 dakika boyunca soğumasını bekliyoruz. Aynen öyle. Belli bir zaman dilimi geçince zaten onu biz hissediyoruz. Elimizle yokluyoruz. Harfi de elektrik. Elektrik deyince aklımıza ne geliyordu arkadaşlar? Akü. Akü gücünü, yani çalışabilmesi için ne yapması lazım? İlk marşa bastık, değil mi? Kontağı çevirdik.
aküden elektriği alıyordu. Şarj sistemi üzerine almak suretiyle akü boşa çıkıyordu o zaman. Çünkü ilk şeyi veriyor elektriği. Ondan sonra o ne yapıyordu? Şarj sistemi alternatör vasıtasıyla, kondansör, alternatör vasıtasıyla, değil mi? Motor kısmına oradan elektrik enerjisini mekanik enerjiye dönüştürüyordu. Motorda da buradan aküden gelen elektrikle bir iş oluşuyordu. Yani emme oluyordu. Hani vermiş olduğumuz akaryakıtı aldığı için bir emiş oluyordu. Ondan sonra orada bir sıkışma oluyordu. O motor kısmının içerisinde pistonlar vardı biliyorsunuz. Enjektörler vardı, anlatmıştık. Orada bir sıkışma oluyor. Ondan sonra ateşleme oluyor. Ondan sonra ne oluyordu? Güç oluyordu, iş oluyordu. Egzoz borusuyla da artık pislikleri o dumanla atıyordu, değil mi? Manifoldla. Evet. Bir de diğer tedbirler vardı. Onu da söyleyelim. Bu kısmı böylelikle noktalamış olacağız. Nedir tedbirler? Malum işte tekerin civatasıydı, somunuydu veya işte aynaydı. Bize pedallardı diyelim, işte o fren pedalları. Yani hareket esnasında bağlı olması gerekiyordu biliyorsunuz. Ondan sonra işte bizim malum koltuğumuzdan yanımızdaki koltuklara kadar sağlıklı olması lazım. Ama en önemlisi teker aksamını tedbiren kontrol etmemiz lazım. Bilhassa lastiğin somunlarını bijon anahtarımızla gevşekse sıkmamız lazım. Arkadaşlar, konu tabii ki traktör olunca, traktörle çalıştırılan hasat makineleri olunca hep söylüyorduk, değil mi? Söylüyoruz. Güç kaynağını ne oluşturuyor? Hiç şüphesiz motor oluşturuyor. Bunun için de belli bir motor çeşitleri var. Yakıtın yanma şeyine göre, yerine göre içten ve dıştan yanmalı diye motorlar kendi aralarında ayrılıyor. Motor çok önemli bir traktörlerde önemli bir parça. Evet, en önemli kısım arkadaşlar, burasını lütfen kaçırmayalım. Motor çeşitleri yakıtın yanma yerine göre içten yanmalı ve dıştan yanmalı diye kendi arasında yakıtın ama yanma yerine göre ayrılabiliyor. Bakın görüyorsunuz, burada çalışma sistemini görüyorsunuz. Evet. Zamanlarına göre de malum 2 zamanlı ve 4 zamanlı. Yani birinde 2 zamanda işi oluşturuyor, birinde de 4 kademede. 4 aşama. 2 aşama, 4 aşama, öyle düşünün. Hani söylüyoruz ya, emme, sıkıştırma ve ateşleme, ondan sonra egzoz. Burada da bakın, emme ve egzoz, sıkıştırma, iş. 2 zamanlı da. 4 zamanlı da sistem biraz daha ona göre 2 zaman daha fark ediyor. Yaktığı yakıtın çeşitlerine göre biliyorsunuz arkadaşlar, bunlar tabii motorlar, benzinli olanı var, dizeli olan var, LPG'li olanı var ve diğer yakıt şeyine göre çalıştırılanları var. Tabii yapı özelliğine göre evet değişkenlik arz ediyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, bakın burada çalışma sistemini görüyorsunuz. Pistonun hareket ettiğini görüyorsunuz. Emmenin, sıkışmanın, ateşlemenin, işte her şeyin olup bittiği yer. Orada tabiri caizse büyük bir kuvvet oluşuyor, büyük bir güç oluşuyor. Evet, muazzam bir şey. Yapım özelliğine göre arkadaşlar malum isminden alıyor, V tipi. V harfine benzediği için. Burada boksör tipi. Bokstan akılda kalsın diye. Evet. Burada yıldız malum. Evet. Soğutma sistemlerine göre su soğutmalı olanı var. Hava soğutmalı olanı var. Evet. Silindir sayılarına göre malum tek silindirli olanı var. Çok silindirli. Çok silindirli olunca doğal olarak daha çok enerji harcayacağı için daha çok yakıta ihtiyacı olacak. Yani bu da tercih kişi ona göre cebindeki paraya göre tercih ediyor. Evet, silindir sayılarına göre bakın 1, 2, 3, 4 buradaki iş sıraları bakın. İşte o harekete geçtiği an, orada çalışma başladığı an bakın nasıl yerler değişiyor. Görüyorsunuz rakamlar, burada belli bir iş oluşuyor. Piston hareketlerine göre alternatif hareketli olanı var, dönü hareketli olanı var.
Evet arkadaşlar, bunlar tabii pistonun burada işte parçasını görüyoruz. Motor nasıl çalışıyor arkadaşlar? Bizim için çok önemli. Bence en önemli kısım burası. Yani motor açısından. Evet. Silindir bloku. Evet. Görüyorsunuz şeklen. Silindir kapağı. Motoru biliyorsunuz arkadaşlar. Kağıt elemanlı kuru tip hava filtreli olanı var. Yağlı tip hava filtreli, süzgeçli olan. Evet. Evet arkadaşlar, işte görüyorsunuz bir turbo motor. Evet. Motorun parçalarını görüyoruz. Bir türbün var. Bakın. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani işte burada işin nasıl oluşuyor? Emişin, sıkışmanın, ateşlemenin ve dumanın çıkışı. Evet. Karter kısmı motorun yine bir kesiti. Evet. Hani ne oluyor? Bazen diyor, belki şey olmuştur. Karterden yağ sık sık yakınca acaba karterde bir delinme mi var? Yani oradan aklınızda manifoldlar. Evet. Piston arkadaşlar. Hani o az önce motorun çalışmasında sıkışmanın, işin olmasının yegane şeyi burada oluyor değerli arkadaşlar. Evet. Pistonun ve parçalarını burada da görüyoruz. Arkadaşlar burada da pistonun yüzeyi ve baş kısmını görüyoruz yine. Evet. Yanma odası piston yüzeyinde. Burunlu piston. Tabii ki bunlar tabii sadece piston tek başına bir parça değil. Parçaları da var. Sekmen çeşitleri var. Bunları arkadaşlar aklınızda tutmanız mümkün değil. Bunları en iyi bilen servisçiler biliyor. Zaten bunlarla da sizin sekmenle falan çok işiniz yok. Görüyorsunuz bakın şurada pistonların işte az önce dedik ya motor nasıl çalışıyor. İşte burada yani zamanlar dedik değil mi? 2 zamanlı, 4 zamanlı. Burada yakıtı aldık değil mi? Mazot pompası vasıtasıyla yakıtımız motor kısmına bu bloka geldiğinde ne oluyor? Burada işte bu pistonlar harekete geçiyor değil mi? Hepsi belli bir birbirini emir komuta zinciri var burada ve burada bir emme oluyor, sıkışma oluyor. Orada da bir ateşleme oluyor. Daha sonra da enerji oluşuyor ve kirli gazlar da dışarı atılıyor. Evet. Ateşleme sisteminin gerçekleşmesi için bujiler onu o esnada ateşlemeyi sağlıyor değil mi? Kızdırma işlemini. Yağın ve yağlama sisteminin görevleri. Yağlama çok önemli arkadaşlar. Motorda en önemli şey motorun yağsız bırakılmaması. Yani motorun gıdası, en önemli gıdası tabii ki enerjinin oluşması için yakıta ihtiyaç var ama yağa da ihtiyaç var. Evet, motor yağlama yöntemleri de değişik olarak karıştırarak taze yağla, daldırma ve sıçratmayla yüksek basınçla yağlayabiliyoruz arkadaşlar. Evet. Daldırma ve sıçratma ile yağlama. Evet. Arkadaşlar burada da işte karteri falan görüyoruz. İşte servise çektiğimizde mesela otomobilimizi falan illa traktör olması şartı kaldırıyor diyelim işte servisçi 4 tekerinden havaya. Altına bir kap işte burada az önce resimde gördüğünüz gibi karterin altına bir kap koyuyor. Yağ değiştirirken daha ziyade bunu yapıyorlar. Zamanında mutlak surette Hayret'te ifade ettiğimiz gibi yağı özellikle kullanma kitabında nasıl diyorsa zamanında yağı değiştirmek lazım. Aracın yağı her gün kontrol edilmeli. Çünkü her an her şey olabilir. Yağ deposunda bir delinme olabilir değil mi? Karterde bir şey olabilir ve farkında olmadan yağ yakmış olabilir, boşalmış olabilir. Bununla birlikte yağ filtresi de çok önemli. Evet. Motor çalışırken yağ göstergesinde bir anormallik görüldüğünde ne yapıyoruz? Motor hemen durdurulmalı. Hemen. Gösterge basınç göstermiyorsa karterde yağ kalmamış, filtre tıkanmış, yağ pompası arızalanmış olabilir. Motor çalıştığı sürece yağ lambası sönük olmalıdır. Motor yağ hissettiriyorsa ya yağ yakıyordur ya da keçe ve contalardan kaçırıyordur. Motor yağ yakıyorsa egzozdan mavi duman çıkıyor arkadaşlar. Yağ yakmanın sebebi silindirlerin aşınması. Yağ pompası hareketini eksantrik milinden alıyor arkadaşlar. Evet.
Görüyorsunuz motorda yakıt sisteminin şeklini. Evet. Arkadaşlar işte bizim için önemli olan işte o yağ filtresini zamanında değiştirmemiz, kontrolünü zamanında yapmamız. Genel olarak motorda bizim dikkat etmemiz gereken kısımlar kısaca benim söylemek istediğim motorla ilgili bunlar. Akümülatör arkadaşlar, malum akünün diğer bir adı akümülatör. Neye yarıyordu? Elektriği veriyordu. İlk çalıştırmak için, yani gücün oluşması için elektriğe ihtiyacı var. O elektriği de evet biz nereden alıyoruz? Aküden alıyoruz. Akü de çok önemli. Kutup başları artı eksi diye malum üzerinde de zaten yazıyor. Görüyorsunuz burada da. Evet. Buradan da işte şarj sistemi dediğimiz şarj dinamosu var. Aküden gelen ilk şeyi aldıktan sonra akü boşa çıkıyor. Şarj sistemi üzerine alıyor. Bu defa şarj sisteminde de belli alternatör kısmı var. Konjektör kısmı var. Bunlar da oradaki elektrik enerjisini mekanik enerjiye dönüştürüyor. Evet. Evet arkadaşlar. Şarj sistemi bir araç için gerekli olan sürekli elektrik enerjisini sağlıyor dedik. Alternatör de mekanik enerjiyi elektrik enerjisine çevirerek araç için gerekli elektriği üretmiş oluyor. Konjektör aracın devrine göre alternatörden çıkan akım ve voltajı ayarlayıp tesisata ve aküye gönderiyor arkadaşlar. Evet. Şarj sistemini burada da yine görüyorsunuz. Vantilatör kayış hareketini crank milinden kasnağından alıyordu. Crank mili kasnağından. Bunda da arkadaşlar bir şarj lambası var. Yani gösterge tablosunda bulunuyor. Bu şarj lambası da bizim şarj sistemimizin çalışıp çalışmadığını gösteriyor. Şarj lambası yanarsa hemen durulup kontağı kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Motor çalışırken şarj lambası yanarsa. Evet. Evet arkadaşlar, alternatör dedik işte dalgalı akım üretiyor. Biz şunu bilelim alternatörde, motordan aldığı mekanik enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürüyor. Değil mi arkadaşlar? Evet. Az önce de ifade ettiğim gibi traktörle çalıştırılan birçok hasat makinesi vardı. Neydi işte? Şeker pancarı sökme makinesi. Değil mi? Sökme, temizleme, patates vardı, silaj vardı, çayır biçme vardı, yonca fi. Bunlar tabii hepsi gücünü traktörden alıyor. Şimdi bizim bölgemizde de silaj önemli bir yer tutuyor. Silajın hayvan yeminde değerini şimdi burada da evet silaj mekanizasyonu neymiş arkadaşlar? Hayvan beslenmesinde önemli yer tutan silajın tarladan hayvanların önüne gelene kadar olan süreçte ürünün geçirdiği tüm makinalı işlemlere silaj mekanizasyonu deniyor. Yani tabiri caizse yetiştirmiş olduğumuz ve koçanları da olgunlaştıktan sonra süt olum devresi dediğimiz böyle elimizle yokladığımızda hasata geldiğini zaten çiftçimiz, üreticimiz anlıyor. Ondan sonra da biz bunu neyle yapıyoruz? Silaj makinasıyla hasat ediyoruz. Evet. Arkadaşlar hiç şüphesiz mısır silaj makineleri yani belli bir güce ihtiyaç var. Bunu da makinenin üzerinde şaft sistemi var. Bir de traktörün arkasında kuyruk mili dediğimiz bir kuyruk mili 540 devirle çalışan, günümüzde bunlar değişti. 1100 olanı var, devirli olanı var. Ve buradan takmak suretiyle şaftın bir tarafını takıyoruz, silaj makinesine, bir tarafını da traktörümüze takarak oradan motordan gelen gücü almak suretiyle silaj makinesi öyle bir güzel dizayn edilmiş ki güzel helezon şeklinde boruları var ve onun üzerinde kesici bıçakları var, parçalayıcı yine aparatları var. Papatya bıçağı dediğimiz, onun yardımıyla o V şeklinde araya alıyor. Diyelim sen güzelce 3 askı sistemi dediğimiz traktörün arkasına silaj makinamızı takarak tarlada düşünün mısırımızın yetiştiğini, tek sıralı bir
silaj makinesine de sahibiz. İki ve değil de tekli. Ne yapıyoruz? Biz çünkü tek tane ekim yapmışız. Mısır bir sırada. Yani bahçe gibi düşünün. Nasıl meyve ağacını aynı hizada ekmişsen, dikmişsen, de mısırda da öyle. Makineyle ektiğin için ve onu ektiğimiz sıradan getiriyoruz makinenin ağzına, o ve dediğimiz yere. Belli bir şey veriyoruz, gaz veriyoruz. Dedik ya, el gazıyla da olabilir, ayak gazıyla da. Belli bir onu biçecek gücü oluşturana kadar gazımızı ve uygun vitesimizi ayarlamak suretiyle takarak düzgün bir şekilde, tabii şeyi çok önemli, silaj makinesinin traktöre, tarlada ayarı çok önemli. Ön, arka, sağ, sol paralellik ayarı. Bunları güzelce ayarladıktan sonra çalıştırıyoruz, takıyoruz. Her şey muazzam. Hasadımıza başlıyoruz. Ve görüyorsunuz işte burada arkadaşlar, işte burada silaj makinamızı görüyorsunuz ve mısırlarımızı burada tabii ağzına şurada işte dediğim gibi şunun şu kısmında bir V şeyi var, içine alma. Orada aldıktan sonra düşünün sizler evde bir marulu nasıl ki bıçakla kıyıp şey yapıyorsunuz, salata yapıyorsun. Bu da içerideki o aparatları yardımıyla şey yapıyor. Doğranan şey mısır mahsul. Buradaki bir oluşan traktörden aldığı güçle buradaki basınç yardımıyla o doğranmış, kıyılmış mısırlar, evet, buradan bu helezon yardımıyla yine traktörümüzün arkasına, bak silaj makinesi arkada, bir de ne var tabi, bir de yine romork var. Ne olacak? Çünkü aynı anda biçiyor, aynı anda depoluyor ve o helezon yardımıyla biçtiği mahsulümüzü romorkla depolamak suretiyle biz tarladan sağlıklı bir şekilde mısırımızı getiriyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, Kovancılar ilçemiz Payanlı köyünde gerçekleştirmiş olduğumuz traktörle çalıştırılan özel hasat makinelerinin bakım ve onarım kursunu böylece sonlandırmış oluyoruz.